Yo, Taptikus Channel, my boy. Bagaimana kabar ini, my man? Baik dan masih aman dari corona. Masih. Nggak perlu jawab sehat sekarang. Pokoknya yang penting aman dari corona. Sudah tidak perlu jawab sehat, yang penting aman dari corona, ya? Yang penting aman dari corona. Tunggu, men, ada motor di muka ini. Aduh. Channel aman ini, bro? Aman, aman, aman. Masih jauh dari hacker. Akhir-akhir ini kan banyak YouTuber yang dimakan oleh hacker-hacker tak bertanggung jawab. Oh, masa? Kita pe tamang satu yang di sini. Ini pakai bahasa ini ndak apa-apa? Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Oh, kita pe tamang yang di sini satu so kenal. Satu. Hacker. Dia, iyo, iyo, dia pe PC kana virus. Terus tiba-tiba akun YouTube lenyap dengan 60 ribu subscriber kalau ndak salah. Hilang. Banyak, eh. Lah hilang. Masa? Ndak tahu. Serius. Dan itu kemarin kan Ever Salikara kalau ndak salah kena juga kan? Masa le? Iyo. Oh, Tuhan. Serius. Cek saja. Iya, karena tunggu ya, kita ada lia sapa pe channel ya. Oh, tahu Tara Art? Yes, yes, yes. Tara Art kena lagi bulan lalu. Oh, bulan lalu toh? Bulan lalu, bulan lalu tuh apa? Juga ada dia. Hilang depe channel, padahal dia so bikin ketat sekali, dua kali, dua kali, dua kali apa itu? Pokoknya pengaman. Pengaman, ya toh. Kalau cuma satu kali bocor, tanggung jawab memang. Sutra lapis deng mandung. Ah, iyo. Dia kena juga. Oh, Ever kena? Ever kena kemarin, kita sempat lihat depe story, terus tanya-tanya sedikit, ternyata kena. Itu karena sangat disayangkan. Itu karena apa ya, dia kena hacker begitu? Apa karena memang dia pe cokadidi mo suka klik-klik link atau bagaimana? Ya, bisa juga. Kan hacker punya akses masuk kan itu dua. Antara dari virus atau tong yang klik link itu. Dan kita pe tamang yang di sini itu memang virus, virus bage depe PC, terus virus copy depe data yang ada di PC ke. Tapi depe account dia so kase aman butul-butul dari password. So aman. Kase aman, cuma kalau dong so, ibaratnya begini, kalau tong pake dua lapis password, kan dong tumbus susah ini. Jadi kalau dong dapa akses lebe gampang tumbus password pertama, password kedua tuh gampang sekali. Jadi dong tumbus password pertama tuh deng link phishing ataupun virus. Nah, password kedua tuh dong sikat gampang. Karena begini, kita tahu Google sekarang ketat sekali. Kita tahu. Ketat. Sangat ketat. Karena kita pun ta pe akun sandiri, kita mo ganti ta pe password sandiri, tunggu berapa jam? 6 jam atau 12 jam? Karena kita parno, kita parno dari ada bauni tu Tara Art. Ah, sama. Jangan ngana kita. Eh, kita le tako, eh. Sama pokoknya. Kita pe balanga di sini, yo to. Bareken tong pe balanga, torang pe kompor, torang pe dapur di YouTube ini. Kalau nya ada YouTube, nya nda makang, Bu. Berarti ente ini begini le. Tako, pokoknya dua, kalau keluar rumah tako corona, pas buka YouTube, tako tu barang itu. Jadi yang melanda torang pe karja ini virus lagi le, kwa. Tuhan. Virus lagi. Ya, dan memang. AdSense aman ini, brother? Aman, aman. Tapi basar sekali. Nggak sekencang dulu-dulu. Iya, iya, iya. Karena kita lia ente pe perkembangan channel ini, waktu awal tahun sampe akhir tahun 2019 sampe awal tahun 2020, bagini dia. Wiu. Yes. Itu kalau ada depe lagu naik-naik ke puncak gunung itu kayaknya. Ah, aduh, kita lia, aduh, banya doi, banya doi ini bangsat ini, ya kan? Gitu. Ternyata, aduh, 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 banyak sekali yang bauni. Kong masalahnya, ngana kan identik deng TikTok. Ngana pe TikTok itu paling 90% kuning. Iya. Sangat benar. Sekali. Kuning. Kalaupun Iyo, sangat benar. Kalaupun dapa ijo, itu mujur sekali. Betul sekali, betul. Dan itu pasti depe view sedikit. Ah, iyo. Kalau yang kuning, ijo view sedikit. Pak, kalau yang kuning-kuning jadi banyak sekali. Itu dia bagaimana ya nih dinamika YouTube sekarang? Aduh, YouTube sekarang so ketat sekali, brother. Di bagian mana? Bagian Maksudnya ketat, anak-anak so sensitif sekali kalau nggak semua so anak-anak. Oh iya sih. Sensitif sekali. Itu yang dong dapa kasus, dong dapa tuntut dari itu kan? Dari itu, semenjak itu mulai dong. Pernah ada lembaga, pokoknya yang urusan soal anak-anak begitu. Terus dong tuntut YouTube, kemudian YouTube rugi berapa? COPPA depe nama. Ya. COPPA, COPPA, COPPA. Ya. Itu mulai dari situ yang dong mulai ketat. Ah, dong mulai ketat. Jadi segala macam konten anak-anak, mau dia anak-anak cuma da tatawa biasa, tetap kuning. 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 Apalagi anak-anak yang ba-acting kayak film sinetron. Fix kuning. Fix kuning. Kalau bukan kuning, kalau bukan kuning, dong se hapus dari YouTube. Hapus, hapus terus kasih peringatan. Aduh, brother ini so berapa kali peringatan nih, brother? Aduh, mah. Sudah tahu. Pokoknya satu selesai, satu. Sama. Sama. Yang paling bangsat itu yang ini. Yang kasus, jadi kita dapat tag, ada anak kecil, dia goyang TikTok. Weh, parah memang dia pe cambukan. Masih kecil. Mar memang jago ngana lia? Jago. Nah, kita react. 5 menit kemudian, langsung take down, kita baca depe pelanggaran, dapa bilang kita ini pedofil. Bangsat kan? Oh, betul. Dan langsung Torang juga suka pelanggaran. Torang juga suka mo kase gaya yang ganas-ganas pa penonton. Cuma YouTube paksa pa torang untuk, aduh. Nda boleh. Makanya sekarang ngana pe views rupa agak sedikit menurun atau bagaimana tentang TikTok? Karena memang Yo, bukan. Iyo. Kayak stuck begitu. Jadi dia sudah naik dan Torang juga suka mo kasi pa ngoni yang liar-liar, dang, mar nda bisa. Iya. Nda bisa. Yang ngoni tag yang CD satu jari mo react, cuma nda bisa. Nda bisa. Kalau mo bilang bagini boleh, torang ada lia CD satu jari. Mar kalau torang mo se tunjung depe gambar, tidak bisa. Nda bisa. Itu. Ya, ya, itu. Ya, di sini torang cengli lah, cengli, yo toh. Torang juga suka mo hibur pa ngoni, ngoni juga suka mo nonton pa torang. Torang dapa doi, ngoni sanang. Ya kan? Suka mo hibur. Jadi supaya dia seimbang, torang juga nih mo kasih yang YouTube larang. Iyo. Ujung-ujungnya torang pe channel yang mo dapa hapus. Iyo, YouTube, kalau tu channel dapa hapus, mo nonton apa ngoni? Mo makang apa kita? Mo, iyo, torang kan di sini tidak ada yang munafik. Ngana bikin video cari doi. Iyo toh? Itu inti utama. Kita bikin video cari doi. Cari doi. Kalau nda ada pe doi, nda usah bikin video. Bikin apa kita mo bikin YouTube kalau nya ada doi, anjing? Memang sih awalnya karena suka-suka, ya toh? Iseng, iseng. Paling bagus tuh iseng pertama. Iseng pertama. Kalau kita pertama karena iseng. Kong, sama. Kong kita lihat, oh, kayaknya uangnya pertama-pertama depe doi masih, ya, karena memang torang suka bikin video, masih, oh, oke lah, ada penghasilan, ya, oke lah. Setelah ngana so lewati 100.000 subscriber, ngana so lihat, wow, uangnya, oh, oke, kencang juga. Nggak slow lagi. Ah, kencang juga. TikTok ini kan mulai depe booming, jadi torang cuma main yang aman-aman. Paling cuma yang depe babagini, babagini, iyo, babagini, acak-acak rambut, acak-acak rambut, bagaikan langit, bagaikan langit di sore hari. Cuma itu. Kalau yang kasar-kasar yang rupa dulu torang ja bage, rupa nimbole no. Sekarang so nda bisa. Ah, so nda bisa. Boleh. Soalnya bagaimana, eh? Channel yang taruhannya. Iyo, channel taruhan, Pak. Kalau cuma dolar kuning, bage jo, iyo toh. Bage jo. Satu minggu paling satu kali toh upload yang begitu-begitu. Nda apa-apa, cuma tapi kita nda terlalu pusing kok deng dolar kuning, dolar ijo. Kita toh, yang bikin tako itu cuma itu dapa pelanggaran itu. Ngana pernah begini kita rada. Ini apa? Ngana pe video yang 2 tahun lalu upload, terus kena pelanggaran sekarang. Pernah sekali. Nah, itu, depe saki sampe di tulang. Nah, itu yang kita takutkan, takutnya tong upload sekarang, toh, tong upload sekarang, tahun depan kena pelanggaran. Lenyap. Itu, lengkali kan. Nah, itu yang tong buat. Pasti ngana pi dapa email, kan, lengkali kan begitu kan dapa tasok di email tuh, di HP, dan ngana kan pe email. Mai, apa ini? Itu rasa Apa ini? Rasa-rasa kan mo make ancor. Eh, perasaan kita so seleksi bae-bae punya nih video segala macam. Kong masih juga kena, anjing? Ada apa? Iya kan? Pas pe buka video 2 tahun lalu, bangsat kan? Memang bangsat. Itu. Karena keresahan ini bukan cuma torang dua pasti yang rasa. Pasti banyak konten kreator lain. Banyak sekali. Banyak konten kreator lain. Dan paling torang dua pe channel kan identik dengan react, toh. React. React, itu react. Tujuan utama memang react. Karena itu yang paling gampang, asik deh. Tapi orang bilang torang ambe orang pe karya, kong taru pa torang pe video. Beda loh, ini reaction, react. Reaction. Nah, kita toh, 80% lah video di YouTube, video di YouTube yang konten kreator bikin lain, itu mau tidak mau semua tuh hampir sama. Reaksi kreator di sesuatu, entah main game, iya toh? Itu reaksi. Main game itu kan bereaksi terhadap video, game-game. Yo. Nonton video sama sebenarnya konsepnya begitu-begitu. Nah, kecuali yang film itu di kotak yang lain lah, itu karena mereka buat yang ini. Itu genre lain, itu genre lain. Cuma yang membedakan karakter, ya kan? Karakter itu. Torang samua boleh lia hal yang sama dan ngoni juga di rumah boleh lia hal yang sama. Tapi kiapa ngoni suka sekali lia torang yang mo lia? Bagitu. Ah, gitu. Aneh memang. Kunci. Dorang yang bilang, paling pa ngana paling pernah masuk komen, "Ah, ngana ambe-ambe orang pe video taru." Banyak. Ah, banyak tuh begitu. Ini torang bukan taru to, torang ada taru torang pe reaction, torang pe muka di situ, bangsat. Itu namanya reaction. Gitu. Reaction. Endorse, endorse masih aman ini, brother? Aman, aman, aman. Aman ya, endorse, endorse, kontrak-kontrak aman semua ini. Masih aman-aman. Nyanda terganggu gara-gara virus? Nda sih, karena kerja semua kerja online jadi masih aman. Kalau kita sih agak sedikit terganggu. Kita banyak sekali kerja kalau mau gitu. Oh iya, iya. Kenapa itu Rodanim ya? Jadi, oh, so banyak yang dapat hack, eh? Oh, balik lagi ke topik itu. Iyo, kita penasaran, no. Iyo. Kalau kita, Dan kalau kita pernah ada ancaman langsung orang mo hack pa kita, pernah. Kong kita tambah terek. Kita tambah terek. Ada kita bikin video di IG, kita tambah terek. Dan sampai sekarang belum dapat-dapat. Karena kita tahu Google ketat. Tapi kalau misalnya lain so bikin ketat, kong kena, ah, kita parno. Nah, begini, simpelnya begini, orang yang mau hack itu nda akan bilang, pencuri kalau mau masuk nda akan bilang, "So, besok kita mau skot ngana pe PC ya." Iya. Iya. Jadi kalau yang ancam duluan itu mah itu karbitan. Yang tong takutkan yang diam-diam terus sikat. Pernah nda pa ngana masuk email kong mo ba endorse kong klik-klik link? Aduh, itu banyak, cuma nda pernah, biar. Lebe bae nyanda usah, brother. Pa kita banya le. Pa kita banya. Hati-hati. "Kak, nanti kalau mau daftar endorse ini klik di sini nih." Kita bilang, "Oh, jangan dulu klik-klik." Kiapa nggak suruh klik pa kita? Untuk apa? Terus iming-iming uang, dia besar, 2000 dolar. Wuh, Bapak sombayang tolong 2000 dolar. Kita ja pake email laeng, depe teknik begitu. Ini for ngoni konten kreator juga begitu. Kalau ngoni pake ngoni pe email yang memang betul-betul ngoni pe email for channel YouTube atau for Instagram, kalau ada endorse, kong dorang kirim itu email pa ngoni pe email betul, ngoni teruskan pa ngoni pe email kedua. Iya. Teruskan. Baru klik di sana. Ya, baru klik di sana. Itu depe tips. Itu. Itu, ngoni klik di email yang kedua. Misalnya email kedua ngoni bikin spekol jo, tu email apa jo kita kan. Ngoni forward pa ngoni pe email, kong ngoni klik dari situ. Kong lia, oh, laeng. Supaya dorang hack torang pe email yang bisa sekali itu. Iyo. Depe email biking, ambe jo ini bangsat. Ah, ambe jo tu email kosong itu. Banyak stok video ini, brother. Nda ada sih, nda terlalu banyak. Satu dua paling. Stok-stok video. Cuma stok satu dua. Oh, so pasti lah. Namanya kalau rupa torang pe bidang, so baku tahu ini ada stok, ini nyanda, ini ada stok. Iya. Kalau so tambah ada yang 2-3 hari berarti habis stok ini. Habis stok nih. Habis stok. Habis stok yang siapa malas itu. Karena pasti ngana bapikir setelah klik tombol publish di YouTube, tak, Pasti kan bikin, "Video apa berikut ini, pemain?" Video apa lagi? Video apa, video apa, video apa? Video apa berikut ini? Aduh, kasihan Tuhan, tolong. Apa lagi? Pernah tuh ngana ada rasa bosan TikTok terus? Pernah sekali. Tapi rasa bosan dan bagaimana, eh? Malas saja, nda ada depe uang begitu. Sedikit sekali. Iya, itu memang di angka banyak yang bauni 300.000, 400.000, 500.000. Tapi depe doi di situ sebenarnya tidak ada. Beli Indomie dua, bangsa. Dua. Nggak ada kembalian lagi. Cuma mo kase sanang pa ngoni, eh? Cuma kase sanang pa ngoni. Ngoni yang ja komen di bawah, "Oi, Bang, lapar, cambukan, ah." Padahal itu, santai-santai. Padahal itu waktu dia edit dengan emosi itu. Hah? Deng, hah? Hah? Deng jam. Dorang kira gampang edit-edit, biar cuma react begitu, dorang kira gampang. Nah, ini sudah harus digarisbawahi. Edit begitu, ya. Memang torang take gampang sekali. Ah, waktu take gampang. Ambil orang video duduk gampang. Tapi editnya, jangan pikir. Iyo. Bukan kayak YouTuber-YouTuber lain yang hasil dari streamer potong terus kase masuk. Cuma gampang. Kalau begitu gampang. Kalau torang lain. Gampang. Live so ada, tinggal potong. Depe bagus yang ini, torang seleksi di mana tong harus zoom, begitu-begitu kan? Ah, ya, sama persis torang dua. Sama persis. Oh iya, by the way, fun fact, my gengs, my boy, kita deng dia ini basudara. Baru baku tahu nanti. Iya, basudara torang dua. Kita pe oma, deng depe tanta, kaka ade, ka bagimana, pokoknya ada hubungan darah. Berarti, iyo. Berarti boleh tong bapolo pa ngana biar ada corona ini, brother? Jangan. Kalau yang itu, sementara jaga jarak. Oh iya, betul. Stay di mana, brother? Ini mungkin banyak ta pe penonton yang nda tahu ini stay di mana ini. Oh, sekarang di Salatiga. Salatiga. Salatiga tuh pokoknya di antara Semarang, Jogja, Solo, ah, itu Salatiga. Dia berapa jam dari Jogja? Kalau ke Jogja, kalau di ke Semarang, kalau Semarang tanpa macet itu 45 menit. Kalau ke Jogja 1 jam setengah, itu tanpa macet. Dari virus-virus ini tidak ada rencana pulang, kan kuliah libur? Ada, cuma orang rumah marah. Oh iyo katu, takutnya bawa carrier ka apa. Bawa dari sini ke sana. Oh, dan betul. Sudah, karena kita sayang orang rumah juga. Oh, betul, betul, betul. Jangan dulu. Ada benarnya juga, ada benarnya juga sih. Kan memang torang rasa torang sehat, mungkin juga torang carrier, ya toh, torang yang bawa tu virus. Selama di Salatiga ada komputer deng internet, masih boleh hidup. Masih aman, masih aman. Masih boleh hidup. Kalau ini, nda, kalau wifi so putus, ah, itu kita pulang. Kalau wifi putus, kita pulang, eh. Eh, apa tadi kita udah mau tanya? Apa, brother? Bisnis lancar? Ta pe bisnis? Bisnis karena ada corona ini ada sedikit menurun, tapi masih ada lah perputaran. Ini kasih bocoran sedikit, ngana pe pasar itu lebih banyak ke situ atau lebih banyak di daerah Sulawesi atau banyak yang keluar juga? Banyak, di Sulawesi juga banyak, di Sulawesi Utara banyak, di luar juga banyak. Ada dari Gorontalo, Palu, NTT, pernah ada kirim Rodanim ke Jepang, Malaysia. Dan Rodanim itu kita nda jual hard selling sekali sih, nyanda bilang-bilang di video. Oh, iya, soft selling sih. Kita nyanda bilang-bilang di video bilang, "Ngoni beli, eh. Ini bagus." Nda. Iyo. Biar jo dia berkembang dengan sendirinya di Instagram. Ini, ya, karena itu yang paling sehat, tinggal dia tumbuh dengan sendirinya itu lebih sehat dari apapun. Kalau torang mo bilang-bilang, "Beli, ngoni harus beli, beli." Aduh, bahaya. Beli dua gratis satu. Apa itu? Permen karet, ya. Ini, pernah nda dapa komplain dari pemain TikTok yang semisalnya ngana su react, terus tiba-tiba dong komplain, "Kak, ini hapus dong." Pernah nda? Pernah sekali, pernah, pernah sekali, pernah. Masalahnya, itu video dorang bekeng atas keinginan dorang pe diri sandiri. Ya toh? Terus yang upload bukan dong pe akun, so akun orang lain lagi yang hapus, yang upload. Ya kan? Yang upload. Terus torang react dari melalui pa dorang. Kiapa ngoni suruh hapus pa torang? Suruh hapus pa dorang pertama yang da repost ngoni pe video, setang. Iyo, lagian bapikir lah sebelum publish. Itu pikir. Setelah klik tombol publish, berarti ngana siap untuk jual ke orang lain. Siap orang lain untuk. Iya. Dorang pikir yang pake TikTok cuma dorang. Iyo, cuma dorang. Boleh hapus di video, ih, ngana upload, setang. Kan main ni orang-orang, nya maso akal samua. Deng ibu negara, aman? Ih. Aman, aman sentosa, aman sentosa, aman. Aman, aman. Aman, mana aman. Ibu negara pe aturan pas. Oh, peraturan dari segi undang-undang masih bisa ditolerir lah, masih bisa. Oh. Depe kebijakan, boleh lah, cocok, cocok. Nyanda salah coblos, bro. Nyanda salah coblos, aman, aman, aman. Pernah ada nda YouTuber yang ngana rasa ngana gatal ini, ngana mo suka mo react pa dia karena dia ini, mar ngana nimau? Banyak. Ngana mo suka, aduh. Aduh, ngana, toh? Ngana so gatal, aduh, aduh. Oh, ngana ya. Banyak sekali. Dan awal-awal mulai ba YouTube, ngana pernah terjadi ngana berasa di ngana pe video, ngana so kase effort yang basar, ngana edit deng lain-lain. Terus dorang yang upload yang video yang cuma begini, lebe tren begitu. Ya memang dapa lia, aduh, tai, tapi lebe tren. Makanya kayak kadang emosi mo, ingin mo komentar itu, "Eh, bangsat, ini jokes lama, berkembang," macam kayak begitu-gitu lah. Tapi lebih baik kayaknya sudah jo kang, iya toh. Lebih baik, sudah. Iya. Mar torang kita binci, ya. Binci serius kita, dah. Apalagi sekarang ini yang paling ini kita bilang dengan serius. Yang paling meresahkan itu orang yang su live streaming di platform lain, terus cut, kasi maso di YouTube. Oh. Banyak sekali. Oh. Akhirnya, padahal tu game, sudahlah kalau live streaming, terus ada momen-momen yang lucu, pas main game atau begitu-begitu, terus cut, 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 kasi masuk, nda apa-apa, itu kan jadi kompilasi untuk di video YouTube, ya, sesuatu yang lucu deh. Ini nda, yang krik-krik pun di-cut, yang penting dong upload hari itu, gitu. Bangsat memang. Kotor, tau. Siang. Ini kali YouTube kong tampung satu kampong, tong so tasaka deng sampah-sampah begitu dang. Ah, betul, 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 betul. Maksudnya, nda ada effort untuk edit begitu. Ah, cuma langsung ambe taru. Cuma ambe taru. Ya. Sebenarnya nda salah sih, cuma menyebalkan. Nda salah, cuma menyebalkan saja. Memang sih nyanda salah, cuma menyebalkan sih karena mungkin so torang pe selera yang terlalu tinggi. Iyo. Mungkin. Kan kalau orang lain lia kan biasa-biasa. Iyo. Tapi kalau untuk torang pe selera, sorry, torang pe selera, iyo tu tinggi sekali. Tinggi sekali. Musti diedit sedikit, iya. Minimal zoom-zoom. Minimal zoom-zoom. Karena memang torang jual bukan editing sih, editing ada, torang jual karakter. Ada. Cuma kan editing kan memperkuat karakter sih, misalnya kalau iya. Benar sekali. Marah. Ini bagaimana ini? Jadi harus dikasih zoom besar biar orang tahu, oh, ini dia marah. Begitu. Ya. Itu gunanya. Biar, coba nga bayangkan, ini film ni Titanic, Rose dan Jack, tarusa editing. Kong dari awal dari sampai akhir tu take begitu, orang ada bicara, "Action!" Ini, masuk. Rose salah mundur. Aduh, kayaknya nyanda serius. Itu iya, editing memperkuat karakter. Iyo, itu. Sangat memperkuat. Tapi ngana kan paling ngana, misalnya kata-kata ini ngana mo zoom, zoom, vung. Zoom, nah, balik lagi, baru muncul ngana pe muka ulang, tak. Pas ngana bilang depe kata-kata yang punchline, kase zoom pa ngana, tak. Baru ngana se mundur ulang, baru ini tuh. Mundur. Padahal ini fun fact, ini torang da bacerita, ini rahasia dapur loh. Sebenarnya. Sebenarnya rahasia dapur. Cuma ya Kan torang di konten Angkateru kali ini, torang bongkar. Ya, toh? Bongkar, biar yang lain belajar juga. Ya, yang lain belajar juga. Karena memang mungkin konten kreator lain yang suka mo bikin video di luar katu nda bisa. Jadi dorang lain mungkin beralih ke react-react mungkin. Dan react itu sebenarnya bisa bikin, cuma kasih effort sedikit lah, jangan cuma taruh itu apa, video yang di-react cuma di pojok bawah. Yang nda diedit kase simetris. Nda begini. Tong pe mata kan lurus, iya toh? Jadi kalu di sini video, tong pe video yang tong mo react. Di sini video yang tong pe muka. Kase sejajar lah, ini laeng ada yang edit di bawah. Akhirnya tong mata kayak juling begitu nonton di bawah kan. Itu sebenarnya mengganggu. Itu saran dari YouTuber react. Dari segi penempatannya salah ya. Nah, itu. Makanya edit itu perlu, jangan cuma asal-asal. Terus jokes juga. Bagaimana, brother? Terus kalau YouTuber yang buat apa, yang lain, yang tipe lain selain reaction itu, kalau nda bisa so berkembang lewat video, jokesnya juga berkembang. Misalnya bikin film yang judulnya, yang alurnya begini, kalau mau berkembang, jokesnya ditambah atau adegannya. Iya, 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 iya. Berkembang terus. Jangan cuma begitu-begitu, kayak film sinetron nanti. Oh, habis ini dia kepentok batu, hilang ingatan. Ternyata dia putri yang tertukar. Orang jokesnya berkembang. Bervariasi lah, ya kan? Bervariasi lah. Iya kan? Betul, betul, betul. Jadi itu sadiki resep for ngoni konten kreator dengan yang baru. Yang baru. Ya, kalau so lebe dari 2 tahun, so lama itu kan? Lama itu, Bang. 1 tahun saja lama. 1 tahun 360 hari. Karena mungkin banyak, paling banyak sekali pa ngana orang jaga take-take konten kreator baru yang ja take-take video pa ngana to. Pa kita le banyak. Misalnya, "Bauni kwa nonton, nonton please, ini, ini, ini." Tapi kan torang juga suka mo share kalau videonya bagus menurut torang. Iyo. Nah, tapi kalau misalnya biasa-biasa saja, ya lebih baik didiamkan saja. Ngapain begitu? Maksudnya yang tong react itu yang bisa tong nikmati. Kalau nda bisa tong nikmati, ngapain? Ah, ya, betul, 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 betul. Balik ke topik yang sebelumnya, yang ada YouTuber yang memang meresahkan. Sekarang kita tanya balik nih. Terus kalau ngana, ada nda yang meresahkan? Meresahkan? Ada YouTuber yang ngana nonton dia video, ah. Ada sih. Ada sih. Ada, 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 ada. Kalau boleh, kalau kita kan suka tahu tadi yang meresahkan beberapa itu yang live streaming terus dipotong, kasih masuk ke YouTube begitu. Kalau ngana YouTuber yang bagaimana? Kasih dia pe ciri-ciri jo biar kita tebak. Reuploader. Kita pe keresahan kok kalau dari tahun lalu berbeda, tahun ini juga berbeda. Kalau tahun lalu kita pe keresahan tentang yang setting-setting. Yang tahun lalu setting-setting. Iya toh? Tahun lalu yang ya setting-settingan segala macam. Oke, oke. Nah, tahun ini dia berubah. Tahun ini yang reuploader, reuploader. Yang reuploader. Banyak loh kita pe video yang dorang ambe full satu video 10 menit, kong dorang taru pa dong pe YouTube sandiri. Ada. Ada. Bikin sate jo pa dorang. Kita punya belum cek, bangsat. Paling pa ngana paling ada, cuma ngana kurang search mungkin. Iyo, belum cek. Oh, tunggu nanti kita cek, eh. Bangsat-bangsat sapa yang Lengkali cuma ngana ketik di YouTube jo tulis jo cap tikus, memang timbul sampe video-video pertama tuh. Kong terus-terus paling bawah, paling bawah, paling bawah, paling bawah, paling bawah, paling bawah terus. Ah, mulai timbul tuh bangsat-bangsat itu di paling bawah. Iyo. Yang kita resahkan sekarang yang reuploader, tapi ya menurut kita mau bagaimana? Konten yang torang taruh di internet, bebas orang mau bikin apa-apa, dorang mau potong pun terserah. Dorang mau ambe, dong mau tambah lagu-lagu lah di belakang, terserah. Jangan kemari. Ada kata-kata begini. Kamu seharusnya terus slow motion tambah lagu. Aduh. Jokes tahun lalu, geli kita. Jokes tahun lalu kita itu, bikin itu. Itu kak jokes tahun lalu, itu kak jokes tahun lalu, kong dorang lama sebenarnya. Dorang pake terus sampe 2020. Pake terus. sampe orang muntah. Terus tu kata-kata nda beda-beda jauh. Misalnya begini, orang Jakarta so bikin pake kata-kata gue lu, gue lu. Nah, dorang terjemahkan ke tong pe bahasa, ngana kita, ngana kita, tapi pake yang sama. Apa sih? Kalau kita sarankan, kalau bikin konten bagitu yang ngoni rasa itu dari YouTube, kong ngoni copy ulang, jangan sampe torang dapa bauni, karena torang pe hidup di YouTube, torang tau samua tu video di YouTube. Tiap hari ini kurang da nonton video-video di YouTube, mau gimana? Tiap hari, tiap hari. Usahakan jangan dapa tau. Jangan dapa tau. Dan diusahakan nda usah lah dipake, pake yang baru, cari yang, kalaupun dipake yang itu, ubah sedikit atau kasi belokkan ke mana punchline-nya, gitu lah. Jangan copy paste. Jangan pake manta-manta tu. Itu depe nama ngoni, mahasiswa keluar. Itu depe nama ngoni YouTuber terjemahan. Kurang mo ganti bahasa. Kurang ganti bahasa sama. So sama. Oke, begitu jo kang, torang dua pe perbincangan tentang seputar YouTube, my brother. Sukses terus for ngana pe channel. Yop, next di kita pe channel lagi, tong akan bincang-bincang santai begini. Oh iya, gampang sekali. Asik deh. Oke. Yoi, gampang. Nanti torang langsung kabar-kabar. Dan kayaknya setelah ngana upload video ini, kita dapa musuh baru deh. Kayaknya. Dapa musuh baru. Nyanda. Nyanda cumu nama kok, mar kalau dorang barasa, tobat. Kalau yang barasa bangsat, itu sudah berarti ngana. Kalau barasa bangsat, tobat. Saki hati, talang bom ngoni. Oke, pertanyaan terakhir, brother. Kira-kira ini AdSense terakhir di angka berapa? Di